I'm a HASIP student, and I've been here for 1 month, and I'm really glad to have this chance to promote Mongolian traditional culture, and I'm really happy with singing Mongolian traditional song, long song. Okay, I'm gonna do it without any musical instruments. Translate to Japanese. 名前をもう一回ゆっくり。ビリゴ。こちらビリゴさんです。彼は1ヶ月間ぐらい日本にいます。今、小級日本語の授業を取ってて、ISEP って日本語で ISEP の交換留学生です。モンゴルの伝統的な文化を紹介する機会があってすごい幸いです。今からどのような歌ですか？What kind of song? Mongolian traditional long song. Long? Title is throat? Not throat, sorry. Long. Oh, 長い歌。Cool. モンゴルの伝統的な歌を歌ってくださいます。Thank you.